السلام عليكم، مرحبا بكم معايا درس جديد. اليوم غادي نديرو لو باسي كومبوزي. اذا سالينا كنا درت مجموعه من الفيديوهات اللي هضرنا فيهم على لو بريزون. شفنا le présent des verbes du premier groupe, le présent des verbes du deuxième groupe et le présent des verbes du troisième groupe. Alors اليوم غادي نبداو le passé composé. غنهضروا على le passé composé. مازال ما غاديش نوريكم ما نعطيكمش دي فيرب مصرفين، ولكن غادي نشرحوا بعدا شنو هو لو باسي كومبوزي، مناش كيتكون هاد لو باسي كومبوزي. اذا قبل ما نبدا دائما كان ناكد اشتركوا معايا في القناه باش يوصلكم دائما الجديد اللي كندير. اذا على بركه الله نبداو لو باسي كومبوزي. اذا من السميه ديالو لو باسي، ولو باسي شنو هو الماضي، يعني شي حاجه اللي دازت. D'accord, donc le passé composé, il exprime qu'une action dont le passé est terminé. D'accord, il exprime qu'une action est terminée, dont le passé est terminé. يعني واحد الحاجة اللي دازت في الماضي دازت وسالت، صافي دازت وسالت، يعني ما كتبقاش مدة طويلة، سالت. لاش كنقولوا composé؟ لحقاش هاد لو باسي كومبوزي il est composé de deux éléments، مكون ليا من جوج ديال العناصر. لو باسي كومبوزي مكون من جوج العناصر، كومبوزي يعني مركب، بحال اللي فيه مركب من جوج الحاجات. شنو هما؟ الوغ هنايا كتبت لكم لو باسي كومبوزي ايغال، يعني يساوي شنو هو هاد لو باسي كومبوزي؟ سي كيكون فيه لوكسيليير être و avoir au présent plus زائد le participe passé du verbe. إذا هادشي مناش كيتكون لنا لو باسي كومبوزي، تيكون فيه جوج حاجات، كيكون عندنا فيه لوكسيليير être او لا افوار في لو بريزون. بطبيعه الحال حنا راه درت حصه على لوكسيليير être au présent، كيفاش كنصرفوها لوكسيليير افوار au présent. راه هما اول حاجه باش كنبداو الدروس ديال اللغه الفرنسيه، لا كونجوغيزون كنبداو بافوار et être au présent. D'accord. اذا هاد لو باسي كومبوزي ضروري تيكون فيه être او لا افوار. اذا انا غادي نشرح لكم شكون هما لي فيرب اللي تيتصرفوا مع être وشكون هما اللي كيتصرفوا مع افوار، وكنزيدوا عليه لو بارتيسيب باسي دو فيرب. داكور. اذا غادي نشرح لكم شنو هو لو بارتيسيب passé du verbe. Exemple, نعطي بعدا مثال لا une phrase فيها un verbe au passé composé. Je suis arrivé. Je suis arrivé. أنا وصلت. D'accord. إذا هنا كتلاحظوا كاين لو sujet صافي هو لو pronom personnel je، كاين suis c'est l'auxiliaire être. Voilà, c'est l'auxiliaire être au présent. Je suis. وعاد كنزيد تيتبعوا لو participe passé du verbe. لو verbe اللي كنصرفوه كنديروا له لو participe passé ديالو، كنحطوا لو participe passé ديالو. Je suis arrivé. إذا هادشي اش كنقولوا لو باسي كومبوزي مركب من جوج، من l'auxiliaire و لو participe passé. واضح؟ الوغ نشوفوا حنا هاد لو بارتيسيب باسي منين كنجيبوه، كيفاش كنصوبوا هاد لو بارتيسيب باسي بعدا. اذا هاد لو بارتيسيب باسي منين كنجيبوه؟ ملي كيكون عندي لا فراز فيها ان فيرب اللي خاصنا نصرفوه في لو باسي كومبوزي، هذاك لو فيرب شنو كيفاش كنلقى لو بارتيسيب باسي ديالو؟ اذا عندنا ثلاثه الحالات. كاين الا كان لو فيرب دو بروميير جروب، الا كان هاد لو فيرب من لو بروميير جروب. هادشي علاش انا من الاول رانا درت لكم فيديو خاص بلي 3 جروب دو فيرب، لي فيرب دو بروميير جروب، دوزيام اي تروازيام جروب. الوغ حنا شنو كنا قلنا على لي فيرب دو بروميير جروب؟ شكون هما لي فيرب دو بروميير جروب؟ الوغ لي فيرب دو بروميير جروب هما اللي كيتسالاو ب ار في الاخر. D'accord. La terminaison à l'infinitif كتكون هي er. هاد les verbes du premier groupe ont un participe passé en a. يعني ملي كنبغي نخرج من لو فيرب ديال بروميير جروب نخرج لو بارتيسيب باسي ديالو، كندير له في الاخر اي. عطيت امثله باش نفهموا اكثر. لو فيرب parler
parler, c'est un verbe du premier groupe. إذا نلاحظوا هنا راه كيتسالى ب ER. إذا باش نكون le participe passé ديالو كنحيد هاد ER, d'accord, وكندير بلاصتها E accent. كيولي parler. إذا هذا هو le participe passé. يعني ملي غنجي نصرف le verbe parler au passé composé غندير معاه l'auxiliaire وغندير parler ب E accent. Un autre exemple, le verbe manger, un verbe aussi du premier groupe, son participe passé c'est manger avec E accent. D'accord? Donc, هادو هما كاع les verbes du premier groupe كلهم le participe passé ديالهم تيكون عنده A في الاخر. كنحيد ER وكندير A في الاخر. E accent. Je passe maintenant, je vais parler des verbes du deuxième groupe. Les verbes du deuxième groupe, les verbes, ce sont les verbes qui se terminent par IR à l'infinitif et qui ont leur participe présent en issant. Comme le verbe finir, choisir, applaudir, rougir, salir, etc. Alors, les verbes du deuxième groupe, comment on forme leur participe passé. Donc, le participe passé des verbes du deuxième groupe, il se termine avec I. Donc, avec I à la fin. Je donne un exemple ici, le verbe finir. Le verbe finir, c'est un verbe du deuxième groupe. Donc, le participe passé dialo, je ne dire voilà, كيولي fini, كنحيد هاد الR. نخلي غير I dialo. D'accord? إذا كيبقى بإي في الآخر. Le participe passé des verbes du deuxième groupe se termine par I. D'accord? Choisir, choisi. Finir, fini. Salir, sali. Applaudir, applaudi. D'accord? إذا هكايا le participe passé des verbes du deuxième groupe. شنو بقى لينا؟ Bien sûr, بقالنا les verbes du troisième groupe. دائما les verbes du troisième groupe ما عندهمش قاعدة وحدة. يعني ما كيتشابهوش les verbes. ما كيتشابهوش في la conjugaison, ما كيتشابهوش في les participes passés. راه قلتها حتى بالنسبة le présent ما عندهمش قاعدة وحدة. Alors là, les verbes du troisième groupe ont le participe passé soit en U. إذا كاين des verbes اللي عندهم le participe passé كيتسالى ب U. إذا كيما هنا كاتبة. Ou bien avec T à la fin. Avec IS ou avec I. D'accord? إذا كيختلفوا. ما كاينش participe ما كاينش terminaison وحده عند les verbes du troisième groupe. Les verbes du premier groupe كاملين E accent à la fin. Les verbes du deuxième groupe I. Les verbes du troisième groupe عندهم بزاف. Soit U, soit T, soit IS, soit I à la fin. D'accord? Souvent كنلقاو U أكثر وحده كتكون U. Alors, j'ai donné quelques exemples. باش تعرفوا أن les verbes du troisième groupe كل واحد وكيفاش يكون le participe passé ديالو, la terminaison du participe passé. Le verbe faire, son participe passé c'est fait avec T. Le verbe mettre, mis, IS. Mettre ou la prendre aussi, pris, IS. Le verbe voir, vu. Savoir, su. Attendre, attendu. Boire, bu. إذا كاين بزاف اللي كيتسالاو ب U. Les verbes du troisième groupe, le participe passé. Le verbe dire, dit, avec T. Le verbe partir, I, parti. هنا بحال deuxième groupe بحال finir ولكن كاين partir sortir قليل اللي كيكون فيهم i sortir sorti partir parti ب i ou bien sûr le verbe aller اللي كيتسالى ب er هو الوحيد اللي قلنا فيه er ولكن troisième groupe سيكون فيه e accent le participe passé ديالو ب e accent اذا لاحظوا معايا هنايا les verbes du troisième groupe ما كيتشابهوش في les terminaisons ديال le participe passé كل واحد وكيكون عنده un participe passé مختلف على الاخر d'accord اذا ما عندوش قاعده وحده Des exemples, j'ai donné quelques exemples des verbes, des phrases dont le verbe est conjugué au passé composé. La première phrase, ils sont allés au cirque. Ils sont allés au cirque.
إذا هم مشاو للسيرك. Ils sont allés. لاحظوا هنا aller. Aller, le participe passé be accent. L'auxiliaire, il se conjugue avec l'auxiliaire être. Ils sont, à la troisième personne du pluriel, quand ils sont. Allez, regardez, j'ai ajouté ici un S. Pourquoi? Parce que les verbes qui se conjuguent avec l'auxiliaire être s'accordent. Le participe passé s'accorde avec le sujet. En genre et en nombre. Les verbes qui كيكونوا كيتصرفوا مع être في le passé composé كيكونوا كيتبعوا le sujet كيتبعوه على حساب إلا كان le pluriel ou là le féminin ou là le singulier. Deuxième phrase, j'ai fini mon livre. J'ai fini mon livre, donc ça c'est le verbe finir au passé composé. Regardez, le participe passé se termine par i. D'accord? Il se conjugue avec l'auxiliaire avoir. Troisième phrase, tu as acheté une robe. Acheter, regardez, c'est un verbe du premier groupe. Son participe passé c'est avec accent. Il se conjugue avec avoir. Tu as acheté une robe. Voilà. Alors, maintenant, je vais vous dire quels sont les verbes qui se conjuguent avec l'auxiliaire être au passé composé. D'accord? Alors, كاين مجموعة ديال لي فيرب اللي كيتصرفوا مع être. شكون هما هاد لي فيرب؟ غادي نذكر هاد لي فيرب اللي كيتصرفوا لينا مع être. alors كاين نقولوا 14 ولكن كاين شي وحدين اللي كيكون زايد لهم ان بريفيكس اذا اكثر شويه. نشرح لكم كيفاش. Alors les verbes qui se conjuguent avec l'auxiliaire être au passé composé. Le verbe aller. أنا عطيا مثال على كل وحدة باش تعرفوا. aller, il se conjugue avec l'auxiliaire être. Je dis je suis allé. Je suis allé. D'accord? Le verbe entrer. Je suis entré. Le verbe sortir. Je suis sorti. Passer. Je suis passé. Monter. Je suis monté. Descendre. Je suis descendu. Tomber. Je suis tombé. Arriver. Je suis arrivé. Naître. Je suis né. Mourir, je suis mort. Venir, ou la devenir, ou la revenir. إذا هادو بثلاثة كيكون venir le radical وكيكون زايد un préfixe بحال ثلاثة بهم كيتصرفوا avec l'auxiliaire être. Venir, devenir, revenir. D'accord? إذا je suis venu. Partir, je suis parti. Rester, je suis resté. Retourner, je suis retourné. D'accord? Donc هادو هما les verbes اللي كيتصرفوا مع l'auxiliaire être. Aller, نعاودهم. Aller, sortir, monter, tomber, naître, venir, devenir et revenir, rester, entrer, passer, descendre, arriver, mourir, partir, retourner. إذن هادو هما les verbes اللي كيتصرفوا مع l'auxiliaire être au passé composé. نعقلوا عليهم. Les autres verbes كيتصرفوا مع avoir. D'accord? ما ننساش باش نقول لكم حاجة وحدة. Les verbes pronominaux يعني اللي فيهم se تا هما كيتصرفوا مع l'auxiliaire être. Par exemple, se laver, le verbe se laver. ملي كنصرفوا في le passé composé, je dis je me suis lavé. Je me suis lavé. إذن حتى les verbes pronominaux كيتصرفوا مع l'auxiliaire être. D'accord? Voilà. Je pense أنني قلت كل شيء أو نتذكر أني فوالا أن نقول حاجة أخرى مازال ندير عليها فيديو آخر إن شاء الله. كاين دي فيرب اللي كيقدروا يتصرفوا مع être ومع avoir. كاين اللي كيتصرفوا مع être ومع avoir en même temps على حساب لا فراز اللي كيكونوا فيها. اذا من بعد غندير فيديو على هاد لي فيرب اللي كيتصرفوا مع aller مع être ومع avoir.
داكوغ. اذا كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا. هذا البدايه، هذا الدرس الاول ديال لو باسي كومبوزي. راجعوا معايا هذا الدرس، عاودوه وسمعوه، عاودوه مره وجوج وثلاثه، وعرفوا لو بارتيسيب باسي كيفاش تنكونوه، وتعقلوا معايا، حفظوا معايا هاد لي فيرب هادو اللي كيتصرفوا مع اتر، باش الفيديو الجاي ان شاء الله غنبداو نديروا لا كونجوغيزون دي فيرب او باسي كومبوزي. داكوغ. يلا نخليكم على خير، مع السلامة، الفيديو آخر إن شاء الله. يلا إلى اللقاء.